Хъахъхъӕнынады министр гвардийы булкъон Марат Павлов президентӕн радзырдта полигоны объекттӕ цӕттӕ кӕй сты алыхуызон мадзӕлттӕ уадзынмӕ. Уыдон нымӕцы хӕстон ӕхстытӕм ахуырадон центрӕн дӕр фадат ис национ ӕфсадмӕ хицӕн ӕфсӕддон дисциплинӕтӕй специалисттӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Ахуыртӕ уагъд цӕудзысты куыд аудиториты, афтӕ быдирон уавӕрты дӕр. Уӕлдай хъусдард здӕхт цӕудзӕн ӕфсӕддонтӕ хӕцӕнгӕрзтимӕ архайынмӕ куыд рӕхсынц, стӕй ма сӕ сӕрмагонд цӕттӕдзинад ӕмӕ арӕхстдзинадмӕ хӕстон хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы. Президент Гаглойты Аланӕн хъахъхъӕнынад ӕфсӕдтӕ равдыстой хӕстон архайдтыты рӕстӕджы куыд архайын хъӕуы, пайда кодтой куыд чысыл, афтӕ стыр калиброн ӕхсӕнгӕрзтӕй, уыдон нымӕцы ӕфсӕддон техникӕйӕ. Милмӕхсынӕй дӕр уыдысты рӕстдзӕвин ӕмӕ ӕфсӕддонтӕ равдыстой сӕ бӕрзонд цӕттӕдзинад. Президент Гаглойты Алан йӕхӕдӕг дӕр хъахъхъӕнынады министрады полигон бабӕрӕг кӕныны рӕстӕджы милмӕ фӕкодта цалдӕр фӕлварӕн ӕхсты, куыд хуымӕтӕг, афтӕ егъау калиброн ӕхсӕнгӕрзтӕй. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.